ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ki dekat jong ka All Meghalaya Commercial Vehicle Owners and Drivers Union ha ka khat artrik urampang arjar arpuway kalapan pau ya ka jing ngosi ka bakraw hado kata halor ka jing sha sin kerteng agent jong president gani ka seng ki try bat ki nongnya local taxi uba agent star kur kalang ha ka jing ekran bat kilat pathai khubor u general secretary jong ka All Meghalaya Commercial Vehicle Owners and Drivers Union uba kit bok langs emle ulaong bakat kum ka jingyo jing tip jong ka seng ha ka shiterik urumpang arjar arpuway kinongelam jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles kila IT de ka jingtho ha usumbut menteri rang ba jong ka sarkar jilla uba Preston Tinsong bandawa penthama ya ka dor ba shong kali amban yakren halor ka jing penhiar dor ya ka jingshim khajna jong ka sarkar jilla na ka petrol ba diesel hagajo ko por ulakan thoru ya kinongelam jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles daga baong baka jingle jong ki kalong ka bamyahap dor satya namar hakmat ka sarkar ki lej banyakran halor ka dor jong ka baishong kali kamay kat bashiki pat ba pat ki lej ban punsngaw tho bakala baki lej banyakran bat ka sarkar halor ka jingdawa ban penhiar dor ya ka jingshim khajna na ka petrol bat diesel Hakabaya day bat kani ka jingpar dor bay kali kamday ka bang ilit menen bang min pan ka dor bay kali henry ya ka proposal bal ay mangi lingba kani ka sti nadu kat sautarik bray ar hajar ar pau nila ay ka memorandum shaukof commissioner jong ka tourism commissioner of transport ba ban revise no ya ka fair namar ba la bon snem mentala kumba shipo snem nadu arajar kadwe ki pelai kador barem ta mentala shipos nam umdan bakran umdan bay thu khana ya kador bay kali wat lada ka sarkar ka penkiu ka dor tax ru ki driver ki snap te ban ong ba ngi long ki agent jong ki sarkar ta kamdai mo kamla ban long namar ngi yang namenta upat ba te jing sha EDC menen kum ka jingyat ya kandu menen a DC office i ong ba jing shisha ka dor bay kali lay man usnem de ban penkyo man usnem o man kalai snem de ban revise ya kani ka dor bay kali umdai hadin si posnem ba menswa umdan re kanu ka seng ban li kendo ya ka sarkar ban pana ka sarkar ban i ya ka sarkar ba hanu driver udu tad hadu bangi formi kani ka union haka arhajar ka kendai December nyau tarik ni formi kani union bat ngi sa yo sngow ya ki jingdo jong ki pajba ki jingdo jong ki driver taxi ki nadu ki private nadu ki breu ki reu pajba ngi yo sngow ba ka jingdo ka bajur ba ngindon hakani ka kam kum u driver pindapat u driver menta manu bayo ban yo respect hadu menta manu ber respect you driver umdan ra unu bre ban respect you driver pin pek nadu ka tulop jong driver ru ka datang lai hajar si benai kata nadu ngatrai nadu ar hajar san arjan re hadu menta ka dibet lai hajar ringga balai ngin yo betang lai hajar haba menta ya ka bai kali rom syaban penkiu hatu ngi ki driver ngi yo ka special card na ka government na kanu ka seng bangin lit het ngin yo ka dor ba arajar karwai nyim yo ngin lit het be da ka dor ba ki pat ba ki het bat ki pat ba ki bam bat ki pat ba ki sio nadu ka bai school menta nadu ka bai dapiong ya ka bai simen ka bai ternem ka bai jur ka bai so baru khat kilaki ulut te balingin thot balingin ngin kamai bet di tuju idar menta ka taxi ru kalong bet fix 1,000 tam ha kidan 1,000 tam ngimla su ban sina taxi ni slong ban apply new permit kalau long bet tek tang ya kamai kalau long bet tek tang itu kamai bet nadu arjar katwai bangin yo bet I tek itai lai hajar ban besakun hatu kala ban long ngi ki driver bangin kamai tang lai hajar si benai ban besai kun
nadu pinda nadu ukau incuye keran ukau keudor man kapor hatu gimi kini kiseng bahalang banyak keran ya kodor ukau kimi kini kiseng ban liong balai uni so la keudor balai gini ki pan ki piat barokhat ki keudor kimi ta balai ni let ban keran tang ya kodor bai kali ki kenthok hadu kata-kata hadu ba Yau presiden jongi ki ong du lam yong uni u agent jong ka sorkar manu bala penbam kat kum ka jing tho jong kini lai ban suya karan si klip mat kat kum ka jing tho baki ai kini ki MJACCV ba ha ka shi tarik banai ba ar bali kendo yu preston tensong ba ka ula tho shai ba hani ka subject ba ai bet prayer for revise rate of taxi fare. Mau lipan, mau lan, nyirung ilan, nyiyok mangi, balai pat ban kentho. Balai ban kentho ingi ba, balai pilih sim itu keret. Pendunai kaum penang. Hatu da pendunai kaum penang, hadu arpo tingka, UM driver. Kat kum ke jinglong menta kat nu ke blok man kesngi. Namar balai kaduna palat ka bai kali tu driver ro umla banlet sakitu ki destination bal ajngai palat kador bai kali live holding kan adu nani shadu assessment sis par pho song block ar kanta lai kanta ani nong thumai malki borok terter te pimut ba nyingin hakai sisngi ngilade ban kamai san trip hakai sisngi hendrai ka block ngiyok kamai tang lai trip oh menen ngilai kenduk menen hi ngilai kenduk itu namar ba ngin dapat ya kan ka strike kala penduk nong iki driver kala wat ka penduk ya ka jinglong rangba jong driver hi namar balai shite yau song hi u driver umla bali trimestri namar umnang profession jong dei banyak kali ha te kapelong ini banet mar saudi tio bat penbat hanu ka badang duna hanu ka batam ngi ong kalatam ya ka baduna ngi ong dang duna mdei bangi ngi mentangin revise ya kare ban ong kador bai kali ka ba ship holding ka ngin pan ar holding ka henry at least 30% na katu ka rate ba wai dto ar ka snem ar ka wai ni pantang 30% mdei ka bobuan pinumia berapa ba pindale sunu pinyok kali pin emsok lang yu driver namar driver udai tang ubreu driver ubreu baruspa unya kali nadu ka sedang ni na kalian kerenjak taxi service association ngi halor kenorim baka sorkar kariban penyiar ya ka bai umpeniang dada kamla pan penyiar ka umpeniang kariban revise ya karit jongka taxi fares kebalong arja kharui kena revise bahwa arja arpo kalau ni dia katu nimpat priang ya katu ru tamang ikwa kan nak arja kharui bagian pun kiyo kumalai popersen kemakan terima na kata kena kejeng kwa kajong ipi tik hakan kejeng ki kajongi ngeliak ki ngeliak strike atau kajeng strike kajongi ngeliak sih nak lang sarkar kai kata kajeng strike kajongi kakot mun kasi kadisi kan eksti bo kan kena eksti halor kena eksti baka disi kakot ban keren tik tanya taxi fares baik tinggal balik kerana ni, dia tak lebih kan DC, dan kena DC DTO dan lang tu, di SP dan lang tu, nah hadian katu di DC lah ibor haya DTO hi, banya mirjmut lang bat ni ka association, hangan orang kamu banya ban revise ya karit, di menen nilai syong balik kerana, nilai mirjmut karit, bat kelak sort out angta hi, bakador kalong ko biang, nama tak kipat ba, bat ki driver kali, bat kamu yang mentah tengah ngampak tim, ngampak laban batai pi. Lihat si dah finalize di DTO, pinsi po ki newspaper mo. Kajeng kuat kajeng kalau penyiar dor ke bay petrol, lani ra, lani pila ban ra, eka revise ya ka rate. Temutai ke petrol ni untan chance ban penyiar dor. Harum tak kasor kali menteri. Tiga ikut soror kali ke kuat penikaran merevise ke bay kali. Apa revise ke bay kali temu ngelayo eka di man kajeng ni. Apa ngelayo di man kajeng ni mentangi abstangnya, kemudian ya ke approval ke kabinet. Dan dengan layu ikini in sapet lesing indon kam subini ki nomor PI menta kumung ini ki sa ngkong ngin pet shoy ki dabar lejong ki belum ki para ki belum ki men ki para ki jong ki ba ibet yang ban kumung kam sungi ma berkat ki menta la ya ki ko mashi pause ni nadu kalai tarik mo mi osuk ban kamai ban kaji
kabam kadi hiang kala zinjar ki bun ki driver lay kidi ki bon bu tong senrang ba kamai hot don kene ki be kamai lang mo andri tong senrang ba kamai kelak ta bar bengi pisa pro ke jeng jeng ki nong song kali bu ki ki stands ki jong yaranja kelak ta ba ki ba nang syamat du ka tiok banwan ni iba ki school ki lasna pli exam ka sangya but lesing ngasungu ba DC madam dia kapur ko biang ikot banik pendek no ikani kejeng e tingas ko ngam su de hiru ban baki kenuhun jo isi ko mang ko ki news menen bagi kan tho ing to pi kan tho e gir ka bai kali kam de kata pi beli pi yang hak nomor penyiar petrol yang ma pi mele ngi nglayo la ka jong ka diman da kani ka diman ka kejeng yo ba diman ka bangi oru kam de nam ta jong suno kari ka ta jong ki drivers kari nam ta ki baru nama beli mendai bangi tangi pat bakit nim bun ki pat bangi abangi pet ki comment sa ki news ki su ben be ngi ki su ben be ngi terus beli pin em tang pi ki pat ba tapi om pat ba ni manu ngaru gari pat ba la dangat pat ba tang mga maroy na yang ngai dari ki hun ke jonga ilok jonga ki family ke jonga ki ru ki apa ha ka juk ketuk bagi pi om pat ba bi ha pat ba kentuk lang e borok kan ha pa pai kum yang siapa segini ki polok jonga GCV mo GCCV ki persya ke jonga ka bai kali maka kajing so hada kajing pet ba jung borokot ni so kajing kun jungi kadebit tang ka petrol mo ban petrol ban penyiar petrol ka diesel bat kikot kali ndrei ha anda karena ka jisha ni lap kani kali hang kani ka CTV katrik karun strik berai bar kani ka CT sa address su di PTCM ba pestun dan song padang ni ka subject kalong prayers for revised rate of taxi fares. Itu dia som the prayers for revised rate of taxi fares. Tengok barang ni ru taka subjek kebilikan tanggawai. Ikam sepang ka petrol, ikam sepang ka taxes. Tebalai haki jangalang kim keran sepang ki taxi fares. Ikan bet sama tang sepang petrol. Abang ni bat ni keran sepang ki fares ki beneran ni ki persya ni. Kai ke jemut ki bunta. Ha akasiti ha sorkar pi di mana ka taxi fares. Haki pat ba apat piong ikwa penhiar ke petrol. Tika ipi kwa. Pikwa penhiar ke petrol na pikon pentio ke taxi fares. Dan ngiyo ta ngiyo la ka jong hak bangi ngiyo nya kan ka bai kali pin persya ini. Kata kai jubab ka kali bang abu Ahmad Suki. Kai ka baki keren ru presiden rang ba jong ka jumi ba ikan sa kurkalang. Halor ikan sa ki atu kata ijen mo. Tengah so kamlong kabadai kum kirang ba abriu hi kum kinong yalam si barbor kidik bla jit kibri ku bakan sai ki bakan tang ki bla jit ta kajing tu je ki pat ba ki bayo kajing shania ha kalong renyang briu mo ha ka ketien kum kitu ki ketien bikin keran kamlong ngam sulong kabadai pikaran ni ka pikan tho ka kerteng ka jong briu pisini ka kerteng ka jong briu pidi man sutu pikta ai kalong briu man briu kita long beri man beriu kita ka hok ya ka hok long beri man beriu kata kerteng kari bala kentang ka anam de kimi ki pa kamu long basung tana laki weiru kin si kin kerteng ka jong pi kumu fin song balor kan ni ka bentar ngas ngi na kaliang ki asian bar okit gimana ni ida penremjur tiga kata ban gimton kanono ka cing mut da kumaipan ni na kaliang cing kum ka association ka ba hanin ka mo chanwit ka bangila bi opjang ni ki city DC office te nakaliang chui kum ka association ni shimta ka cingkung long nam ta ka dor bai kali te kaliang chui kum ka association ngimtan kanu cingthut pat kinunu ki kanhun andai ka cingthung long bangin snok tilang andai ngwat ngi dan bentah kan ka all Meghalaya driver owners association tu rong kamdai ka bangin dan kata kacingya bom singthu chumut Ani ngidan kecing ya sutu cumut habro atliki liang. Te kani kalau ngecing pensah cing nak liang ka association nasmit kalong ba ngidan ngora kecing tum kalong bengilong kawai. Ngilong kawai. Kumut kanu ka bentak bengidan kani kecing ki kini belong kawai kecing sutu cumut. But nak liang cing ngidan kanu kecing syak liang hangno hanuru. Laka all Meghalaya Drivers Association lani haka Meghalaya Joint Action Commercial and Commercial Vehicles. Te kaliang cungi kalong kecing tumu kalong bonora e kecing baha bar khamtam nak kaliang cungi ki driver ngidon ha kecing ngidon kecing tumu bar kumchuru. Hagade kini ka benta ka ba nikendu mata ngimton nak kaliang cungi sang ki pensai. Bangimton kanu kecing
pentut dan ngimi hakan kuno kom. Andai ka bakong san ngi ke jinglong ngi degi prakasi. Ngam kwa ban kan tho ya ka on Meghalaya la ngam kwa ban kan tho ya kam GSC. Andai ka bakong ha jingi kalong pa. Ngi kum kita bang kwa balong kawai ke jingi susu cumut. Kata nak kalian ka association kwa ya kata ka jingi susu cumut jingi bro. Aliang kumut ngimdan ke jingi tho ino nak kalian association. Tika karai ke jingi kalong pa. Nginra ya kini ke ke jingi kami kendu la lesi la kini ka all Meghalaya ba ke siru nginra haka komiti jungi haka bede nak asun jungi nasbet ngimla ngamla menta pan ai ka rai kendu beta lesi la yo don haka bede ngini ke jungi meta ngimla pan ai ka rai kundu ngin le ngin perkhat nginra ya kini shaki asusun jungi juga smith taxi owner sandra asusun nginya perkhat lam khnam gon ra ya ke jingba ki ek kata ka baningkong but ka baar pa kalong hapdi kini ka jing penkiu bai kali ma oh ya habe kreng kini ka penkiu bai kali na kaleng jing kum ka asun kalong ba nyapur berkat oh ya kaleng ka ka rup ka benta ni kum ka asun ni don kamar bukiu kini maka la bun ka jingram ke mata